Mbuo hnyingv weiv mbuo nzuonx daaih. Ken, hi, how are you? Good, good, see you. Mbuo naaic Việt Nam kaeqv fai du lịch hungh hnangv yie mbuo aqv naaiv. Mbuo hnyingv mbuo hmuangv doic naaiv daaih, ih hnoi laengz zingh a'hneiv duqv buangh ninh mbuo. Laengz zingh oc. Biei hmuangv yie naaiv, yie naaiv oc, biei hmuangv. Naaiv jiem caux nyaanh i norm juangc jienv. Ninh zoux yietc dauh, zoux yietc dauh bieiv zeiv nyei naaiv dorh jiu-baang mienh. Ninh yaac zoux gong yiem dongh hnyouv gorn caux jienv yietc dauh cong-mengh nyei. Laengz zingh. Dauh yaac yie mbuo mienh nyei phone naaiv guv nyei nauz, jiex mengh nauz, mbuo i hmuangv mbuo yaac zoux gong yiem jiu-baang bieiv nyei mienh, dorh jiu-baang nor haic yietc zungv naaic ninh mbuo liuz nzengc aqv. Benx kuv hnoi oc. Yie mbuo houc taux zoux die zoux maa, ong nimc ninh mbuo, yie mbuo gorngv diex maac hnaangx nor. Laengz zingh oc meih mbuo yietc zungv. Zien naaiv gorngv wuov die nyei hnoi, die nyei maa, die nyei hnoi, maa nyei hnoi nyei hnaangx. Baac ninh mbuo gorngv daaih die maa hnaangx nor. Mv deix yietc buonc nyei naaiv. Deix yaac benx zoux gong yiem jiu-baang nyei mienh, zoux bieiv zeiv nyei mienh, yaac waac jiem siouc, tengx jienv zoux gong nyei yietc zungv, yietc zungv laengz zingh camv lorqc, laengz zingh. Saeng mengh taux